Oh, ready, ready, ready. Oh, kuha na, tintin ha, tintin. Napulo, napulo. Oh, tintin. Ah, sige. Okay. Kita partner ha? Kita partner. Oh, palo Marisa. Ah, sige, sige. Diri lang to. Sige, sige. Ana, makara. Oh, sige, sige. Bahin na ita. Sige. Laban lang ha. Oh. Okay ra, Xiao. Lagi laban na Xiao. Xiao. Okay ra Xiao ha. Laban na Xiao. Dire mo, dire. Sige, sige. Play. Oh, sala. Tanggalay mo relo, ang imo relo. Oh, imo relo. Sige, sige. Congrats dan ha kay murag muda ugay ta ni bakit naa ka. Sige, sige. Sige, sige, man, laban man. Oh, okay, oh, back up lang ha. Back up lang, sige. Sige, sige. Oh, score. Iya pa. Oh, sige, ikaw mali. Oy. Tel, ang imong antipara tel, ibaba tel. Ada tel. Oh. Kay sunod ra bang ang game na to? Sunod kay kanang naay trapal diri oh. Naay trapal ba no? Tara. Pero sa bagay maglisod ganit nga na walay trapal kana bang naay trapal no? Oh, pero alanganin siya. Sige lang. Okay na ni. Oh, laban lang siya ha. Siguradong daog tani siya. Oo. Oh, manan. Ah, kana man. Ah, okay ra. Sige lang, okay lang, Led. Okay ra. Nice try, Led. Dapat malingaw ta. Oh, enjoy lang. Ini kasayop, katawa lang, katawa. Jen. Katawa lang, Jen. Katawa. Ay, kabala ka, Jen. Laban din ha. Sige, Jen. Oh. Walay hulugay ha. Walay hulugay. Oh, kana. Kana. Oh. Out to siya. Nakain to. Wala man in out. Ah, sige, in and out. Depende na lang. Dili, ang ko na lang. Basta di masalo. Ah. Oh, batad, play. Kaya lang. Play. Wow! Uy, kuya! Congrats ha! Kadaog na! Oo! Ayaw! Oh. Rotate ha, rotate! Rotate! Oh, man! Naman. Sige ha! Yan, play! Oh! Oh! Sige lang, kira. Congrats ha, congrats. Laban lang. Sige lang. Ha? Oh, ilaha. Sige, okay ra. Oh, score para kuan. Score. Inside di hago. Pam, di kay kahago, Pam. Score, Pam. Oh, lala. Oh, man. Out na, out. Out. Oh, play. Sige, out man, oh. Na-out so siya. Ah. Suko kay siya dapat hirap. Sige, Baby Grace. Laban na, Baby Grace. Ay, nako. Kiunsa man naman. Oh. Congrats ha. Congrats, Baby Grace. Dire, Ma'am M. Ma'am M, dire ka sa gitna. Ay lang kabala ka, likay lang. Oh. Ah. Sige lang, likay lang ha. Likay, dali. Star player. Dali. Oo. Okay lang. Sige lang, kay karon pa man na si Ria gyud sukad. Oo. Sige, Baby Grace. Okay, Baby Grace. Oh, hinay lang. Oh. Sige.
Wapa man out. Wapa na out siya. Oh, wapa, oh. Wapa, oh. Oh. Kuya ni Baby Grace. Baby Grace. Dugay dira, let's go. Oh, pinakadugay na nanay mo diha ba? Sige, sige. Oh, play, oh. Oh, in. Out to, in. Awe. Sige lang, okay lang. Kabala ka. Lumiya sila. Sige, sige lang. Grabe lang mga birit. Mga, ang nadiri, mga white talent pa. Wait. Okay na, okay. Okay na. I-live Jen, live Jen. Kana Jen. Sige. Ano si Juan Malik Sinigan? Kay siya man. Oh, wa mo. Wa. Sala ninyo. Kay si Bitsay may tigpatay. May tigpatay. Mga sige lang. O, kami na po. Oh, palandong lang. Palandong lang. Sala lagi naman. Batayin. Para ka na po. Sige. Play. Play. Oh. Salod. Diyan. Apil. Ay payong. Ay payong. May namo practice na nga na init. Sige. Inyo tanan. Baby serve. Pam. Ay na pagkapilapil Of pam. course, Ah. mo dara. Of course. Pam, sa baby pa-serve ba? Ano pa init na? Sige. Pibi. Matay. Hey. Oh, pasar. Pasar! Okay, Oh, hapagin mo. Kana Ma'am Jeep pa ka. Sige lang. Okay lang Ma'am Jan. Okay ha, live. Live ta ha. Oh, guys, live ta guys. Live. Oh, bantay. Sige. Sige, batay. Play. Oh, play. Oh, serious na kayo eh. Oh, serious. Oh. Oh. Okay na to, kauras. Ay, cute to. Kato, pinakauras mo gito. Okay to. Okay to, kauras to. Karwas. Karwas. Okay dyan. Okay to, imira dyan. Ay, wala man iskura. Malingaw lang ka. Sige, bantay ha. Hey. Kawat ba. Okay, move. Sino? Ikaw naman. Sige. Ay, rotate. Hey. Rotate. Sunod. Balisan ka pasar. Balos. Congrats ha. Sige. Sige, Jen. Hey. Oh. Sige lang, okay to. Okay na to. Sige. Ay, naigo. Malik yan. Igo siya. Go, ma'am. Good job! Tara. Jan, okay ka kita, Jan. Sige lang, okay na to. Di lang kita mo lihok-lihok kay perting inita. Ano yung mga alas 2? Ani lang kita, pastor na. Mga alas 2. Steady lang yun. Steady lang ha. Hey. Tapsing lang yun, tapsing. Sige, tagpi. Karwas lang yun, karwas ha. Sakot ha. Karwas lang ha. Oh, karwas lang. Karwas. Oh. Sige lang, okay ra. Okay ra, ikaw lang ka. Sa may rason. Kita ko mata, oh. Sige lang, karwas lang ha, karwas ha. Oh, karwas ta. Karwas man. Oh, kana. Tara, sulod. Oh. Okay. Gwapo tingla. Oh, okay ha. Oh. Sige, kawatan. Okay lang. Lusot lang ha. Oh. Lusot lang. Ay, out daw. Amoy malap. Out to. Babes. Oh, da. Ilhan na kayo. Out in to siya kay Dua iyang ka lagi sa mga dress. iyang ibalik. Oh, deka Jer. Tabangi sila Jer kay luoy kay Jer. Na. Maluoy ka Jer. Hey. Jer. Tama Jer. Jer, tabang Jer kay luoy kay. Ako atong mali. O sige, push up. 1, 2, 3, 4. Okay. Okay. Ano? Oh, hapak.
Ang galing. Nasa spiker ay! Yawa spiker na mo, bata pa kayo ni. Ah, bata pa. Gulang. Ah, sige, sige. Sige. Ah, ikaw, Siyaw. Dapat lang Siyaw ha. Pasulod, bahalag ma-out. Siyaw. Sabi mo. Aka na, Siyaw. Hey! Siyaw. Kana, oh. Lumalaban, oh. Pato mali, pato. Dali na. Hoy, bakbakan na nato si Mang PJ. Pak. Tanan. Nabayo na Pak. Nabayo na Pak. Kinaya lang siya man. O kani, kuya biya kay ni Gring. Ay kuya biya lignet. Tuwa na rin. Hinay lang si Manny, hinay. Hinay lang. Ah, sige. Ah. Kana, tora. Ah. Okay ra. Grace for the win! Bantay ha. Hey! Dahil mo kasi ako talapikan, oh. Oh. Ah. Nice! Ah. Lang, backup lang. Ay, lumi na tata! Kapalo rin na. Ay, ayaw. Sige, ikaw palo. Wala na tayo rotate. Oh, way rotate tay. Sige. Dito lang tatanong. Ah. Ang net lang atong i-rotate. Net. Ah, score. Kinsay dili hago. Ah. Okay, sige. Sige. Ah. Pam, score pam. Oh. Ah. Sige lang, okay ra. Ay kabala ka. Sige. Ah. Kapi, Jel. Kape. Oh. Nice. Kana. Oh. Jim. Oh, abag. Sige lang, okay ra. Laban lang. Okay na to. Jim, okay tong imong tirada. Okay na to. Okay na to. Wala. Oh. Mindin lang. Kuha na ta, backup. Sige. Ah. Sige lang. Namang yung pamauna na yun. Ah. Oh, tara, lumalaban. Oh. Ay, sorry. Ay. Sige. At least si Mamsin lang, si Mamsin. Oy. Ang kuya, bibigris. Ay. Okay na. Okay na ka, ha? Nanakay ko ang yun, ha? Ah, dari. Oh, dan. Man. Ah. So, relax lang mo, ha? Play. Oh. Good shot. Sige lang, okay ra tuman. Okay ra. Okay lang, relax lang sa Jen. Init pa Jen. Sige Jen, okay ra Jen. O, laban na ha. Sige. Kana, sige lang, okay ra. J. Sige lang J, laban na J ha. Ah. Halap, dyan akong pananaw ay. Ah. Ay, tulpang pin. Basta! Balik. Man, lumalaban oh. Okay ra ta. Pwede na, takay ko na mali. Ah, sige. Oh, ikaw Ros. Sige, humana man eh. Ikaw Ros, ipasulod lang Ma'am Ros. Oh, bahalag ma-out basta sulod, ha? Sige, Oh, tora. Sige. Patay, cellphone. Dili out. In to. Ah, sige. Sige lang. Dire raman ang out. Oh. Dire ang out kini oh. Dire daw ang out. Ah, dire. Sige. O, out kin pa sa kailangan ng mula. Sige. Oh, out na. Oh. Dili. Ang sabot na to, ang magkaigo sa cellphone, Pildi, ang magkaigo sa cellphone. Pildi. Oh, sige. Oh, hinay lang. Ora hinay lang. Ah, out na gina ako. Baby Grace. Ikaw Baby Grace. Di ha? Pabali lagi mo pa. Diri ka. Dito ka pa, sir. Dito ka pa. Oh, diri. Ah, sige. Sige, sulod lang. Lumalaban na si Grace. Oh. Tala pa, sir! Oh, ay, kabala ka. Lumalaban pa, oh. Ay! Okay lang. Sige lang.
Okay ra to. Naulo, oh. Kantin kita ito. Mayo. Kantin kita ni kita, no? Hey, sige. Me, diri me. Opo. Yet, diri yet. Bakit kayo magduyan sila? Sige. Sige. Okay. Okay. Uy. Oh. Okay. Oh. Oh. Uy, ay. Bakap lang. Ah. Bakap lang. Sige lang, okay ra. Sige lang. Ayaw. Ay, sorry. Sige. Sige lang, ama. Kan, pildi. Oh. Apa? Wah. Oh. Sige, score. Jim, ikaw, Jim. Pasalod, Jim. Laban na, Jim, ha? Jim, oh. Oh, okay na. Kuha itong mali. Oh. Kuha, mandataan ng ding mali. Sige lang. Uy, pastor, gwapo. Ipaningot na ka, pastor ba lang? Anak ka, basketball na. Sige lang. Ay. Hey. Okay. Ayun. Sige lang, okay ra. Kuha mo itong mali. Sige lang, okay ra. Ana lang. Play. Play, oh. Di na makaya rin. Hindi na makaya, re. Okay lang, re. Sige lang, re. Okay lang, re. Di, sige, okay ra na. Okay ra na. Sige. Hinaya. Hinay lang. Oh, hinay lang, oh. Ah. Sige lang, training lang ni. Ay, madulahan na yun siya, oh. Bilagis na ko. Oh, karon nakita na. Garnet din si kan. Play. Okay ra. Okay ra. Hapit na sa piyan. Sunod. Oh. Kana. Sige, asawan. Okay ra. Asawan. Wala. Sige lang. Sige. Hey, baby. Hinaya lang. Hinay lang, Pibs. Wala. Sige. Ilan na score? I-scorean yun na to. 31. Scorean. 31. Para mag-30 na 24. Ah. Oh, tara, sunod, oh. Good shot, oh. Okay ra. Mga alas 2, balik ta alas 2. Ako balik. Dire, oh. Ligo sa ta. Sige, ligo sa ta, ligo ta. Oh, ligo ta pa tuslob. Ligo ka? Ligo ka. Sige, ligo sa ta. Pag humagligo, Led, pag humagligo, kanta. Balik ta. Ma'am Le. Congrats ha. Karon pa mo nabot. There. Congrats ha. Kaon sa mo, bro. Kaon. Ipangkapoy na. Ligo sa ta, Baby Grace. Ligo sa ta.